Ruacdä mi cɛ kiɛp mi go̱rä bä kuɛnä wek kä everybody. Thilɛ ram mi luɔtdɛ yɛ, by the way. So bi ram yɛ kuɔ guic guicdɛ. Bä tok kɛ thiec. Kä thiecdɛ wek kä pastor, la pastor luaak Kuɔth. Whether Seven Day, whether Catholic, whether Protestant, as long in pastor message dɛ wek kä ji̱. So thiec in go̱o̱rä bä thiec yɛ jɛ nɛn. Cɛ tuɔɔk ɛ tɛ män in ŋuan kɛn cikɛ da̱k. Dɔ̱ŋ te raan ɛ kuën rɛwdɛ kiɛ kuën in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ ŋuandiɛn. Män ci da̱k ŋuan kɛn kä män bi ciini. I can say that 99% kä män cikɛ da̱k kiɛ 99% kä wuni bä. Ci män kiɛn cikɛ da̱k. Mi la thiec kä jɛ nɛn. Kɛ la na wä bi manydä ɛn bä lat kɛ ɛn free yiëë wumdä. Kɛ liɛŋ kɛ ji̱thkä kɛ carä kɛ ŋiɛthä. Ɛn den thiec ni wee pastor kɔ la pastor nuɔri. Tin te kä Africa, especially Ethiopia, message dɛ wee kä yɛ. My message go to you guys, yɛn pastor Ethiopia. Whether a fake pastor, whether a real pastor, my message wee kä yɛ. Ɛn te ji̱n pastor mi pothi nyɛ dhuɔri. Mi ji̱n ɛ nyɛ dhuɔri. Tëëkɛ gaat dhi̱i̱t ɛ näk, ti yɛ ka̱m raar kɛ abortion. Kɛ ciek mi single mother, mi ci da̱k. Ca da̱k gaat diɔ̱k, gaat ŋuan, gaat dhi̱i̱c ɛ cɔwdɛ mi cikɛ da̱k. Känɛ kɛ näk, tëëkɛ. A duer niɛn guic ma dee Kuoth päl kä rɛydiɛn mi, a duer niɛn guic ma dee Kuoth wä päl kä jɛ mi ci duer kɛ, mi ci pothi nyami. Te nyieenä mi gaat ŋuan, gaat dhieec cɛ kɛ näk. Ci Kuoth kɛ jakä jɛ, cɛ kɛ nyɔk luɔc jɔk kän wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛn. Ciek mɛ single mother, ca da̱p gaat diɔ̱k, gaat ŋuan ɛ cɔwdɛ, cikɛ da̱k. Of course, cikɛ da̱k piny. Cɛ thi cɔw mi te duel kɛ jɛ. Nɛmɛ nyamä te nyieenä, cɛ gaat dhieec näk kɛ abortion. Ti kɛn dap. Cɛ ben kɛ ɣöö ji̱n i̱ nyɛ dhuɔɔri ciek ɛn puɔth kɛn cɔwdɛ. Ti ciek mi ci da̱k ben kɛn cɔwdɛ mi ci di̱t wäkɛ kuën ci kɛ ɣöö ɣer. Ɛ duer niɛn guic mɔn tem kä duer da̱rɛ wä mi dee Kuoth päl kä. Nɛmɛ yɛ gaat bäkɛl näk. Nɛmɛ yɛ dap ɛ gaat bäkɛl ka tekä. But cɛ da̱k kɛn gua̱ndiɛn kiɛ kɛn gua̱ndiɛn. Whether rɛw ɛ gua̱ndiɛn te kɛl kɛ gua̱n ciɛ la̱tdä. But kɛnɛ kɛ näk tekɛ tekä. Nɛmɛ nyɛ dhuɔɔri. Ca ruet wundu go̱o̱l. Ti ŋäcni jɛn cɛ gaat bäkɛl cɛ kɛ näk. Cɛ kɛ luɔc kut Kuɔth ɛ kɛn kɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ ben kɛ cɔwkiɛn bäkɛ ben kuɛn luaak ɛn ti thi̱n ji̱n pastor. Ci nyam min ci gaat bäkɛl näk. Ciɛ ben puɔth kɔ ji̱n i̱ nyal i̱ ci kuɛn Kuoth lar i̱ bi na kuɛn. Ci ciek ɛn ciɛ lar ɛ ɣöö ɣän mɛ i̱ da̱k kä thilɛ cɔw ɣä. Ciɛ buar ɛ ɣöö tɛ̈kä gaat. Ba a kuɛn. Ciɛ ben her. Ci nyam min ci gaat bäkɛl näk. Ciɛ ben poth. Ji̱n kärɔa ji̱n pastor mi ni position ti thi̱n mi ni guic. Mi ni diɛl guic. Ciekɛ mi da̱k kɛn cuuth wä ba wä lum free. Ɛ bɛ jam pa man to man ti wä tɔ̱ yɛ kɛ. Ɛ kɛ wä cɛ bä tekɛ cɔw. Cɛ cuuth ɛ nyɔk wä jɛn bä tekɛ cɔw. Cɛ ben kä ji̱ ji̱n pastor in gua̱n nɛy ni diaal. Ciɛ bi ɣer ti kɛ buar kɛ gaat ku da̱a̱m bä kɛl mi ca kɛ ruɔ̱di kini kɛ näk. Nyuuth yɛn i̱ ɣöö nhɔk yɛn i̱ nyär. Ti ba ruet bikɛ gaatkiɛn ɛ näk cieŋ ci guɔ̱ɔ̱th ben kɛ ɣöö bikɛ kuɛn biak ben puɔth. That's the message, right? 'Cause I need to understand. 'Cause I'm getting confused. Cɛ rɔɔdɛ luɔc so many times and that why I get so pissed off. Ruacɛ kɛ yɛn pastor i̱ Ethiopia. Ruacɛ kɛ yɛ lueekun kɔn mi tekɛ cuŋ kɛ single mother. Te ni kɛ single mother dan ti cia wä rɔ jak yɛn ji̱ Ethiopia ciek. Te di yɛn kuɛn kɛn wi̱i̱ a lo̱k. Kä but yɛn ɔn ni puɔth yɛn ŋɛ nyiekun thuk gaat a ka̱m raar kä yi cuey. But puɔth yɛn bɛ 24/7. Wal cikɛ jɔw wec cieŋ a gaat yɛn kɛ kɛn kɛ Faisal ya näk. Cakɔ gaat kɔ dap däŋ ni kɛ gua̱nikiɛn. Cakɔ luc wä ni kuɛn kɛ yɛ kɛ gaat nuɔ̱ri. Bia ni wä rɔ jak ci raan diɛn in ro̱l mɛ kɛ yio̱k kɛ ti kɛ dɛ everything. Jiök ɔ ni ji̱ biɛ puɔth kɛ ji̱n pastor kɛ ben ba ben kuɛn. Bi wee i̱ ca cieŋ mi cɛ ta̱k dee kuɛn. Ɛŋu puɔth yɛn nɛy dee näk a gaat. Ni rɛy wec amäni yɛn pastor te yɛn nɛy, te yɛn kɛ nɛy dee cia ruet ni rɛy kan a näk kɛ nyier. Te yɛn kɛ gaat thi̱n ti ca muc kɛ abortion la nyal ɛ jiök i̱ kɛ cien go̱r ba liŋ ɛ ciekdä. Wä kä miɛ raar yɛn pastor. Kɛnɛ cɔw kɔ lɛ kɛnɛ jiɛn wä kuɛn kä yɛ. Kɛ rɛy nɛɛnikun tɔ̱ ca gan wi̱c ka boc in tɔ̱ bia kɛ wä puɔth. What kind of system is that? Ŋu lot ɛm? Ŋu lot ɛm? Wut in däp ciek ɛmɛ gaat bäkɛl kiɛ gaat bärɔw kiɛ gaat bädäk. Cɛ jiɛn cɛ wä kä yɛ Gambɛla bia wä puɔth kɛn ciek däm mi ji̱ di̱t. In te gaat bädäk, gaat bäŋuan, gaat wäl dee tɔ̱r rɛy näk. Tutu wä näk diɛn kɛ 2002, 2003. Tëë kä abortion. Cɛ buny dap thi̱n cɛ kɛ näk. Cɛ bär ca ruet kɛn cɛ kɛ näk. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri näk also. Bi cɔw kɔ tin ca nɛy bä ba̱ny piny gua̱a̱ bikɛ jiɛn bia kɔ puɔth. Kɛ tin ci gaat näk rɛy wec kɛ yɛ kɛɛl kä Ethiopia. Yɔ cakɛ lɛ jiɛn ɛ wä nɛy kä yɛ ɣän cä ben ba kuɛn. Biɛ puɔth ey. Cieŋ mi ci da̱k ca dee puɔth. Kä puɔth yɛn cɔw mään tin jiɛn kä ro̱o̱l ɛmɛ wä yɛn kɛ puɔth. Tuɔɔk ɛ di go̱o̱rɛ Baibol ɛ ciötdɛ, Baibol ɛ ci lar ɔ ciek mi ɛ da̱k. Ɛ buar ɛ wä dee kuɛn nyɔk, but ɛ free ɛ wä nyam mi ci gaat näk mi la gaat ɛ moc ka boc ci run mi yɛ jek wa kuɛn ɛ ba kuɛn. I̱ ciɛ duer kä Baibol. Go̱o̱rɛ pastor bi ben kä live video. Bɛ ben make clear. Ko ciek a bi rɔ nyɔk wä ka Africa wa kuɛn. Mi ɛ kinyɛ bɛ rɔ juɔr kinyɛ ni bi kuɛn ɛ ko ji̱th ciɛ pal nuɔr kärɔ. Bɛ rɔ juɔr kinyɛ ni pastor. Bɛ kuɛn ɛ wä puɔth kä mi ɛ Ethiopia bunyɛ thi̱n pastor ɛ bärɛ thi̱n. Kä mi ɛ Jubɛ pastor ɛ ja̱a̱n ya thi̱n kɛnɛ Equatoria ni. But go̱o̱rɛ pastor go̱o̱rɛ Bible ɛ kua̱ny ca gɔ̱th thi̱n ɛ wä. Bi wuni ben a däk kɛ män kä Mɛrkɛ mɛ kiɛ kä Western world bikɛ loc jɔk. Ba nyiëëkun in ci gaat thuk kɛ näk ka boc in kɛnɛ kɛykun tin kɔn in ci a däman thäŋɔ tin jäl kɛ raan kɛ gaat diɔ̱k gaat ŋuan gaat dhieec. Bi kɛn kɛ wä kuɛn ciɛ duer. Kä kɔ ɛ duer. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn pastor tin kɔn in ci reject tin kɔ ga̱a̱c system mi cia rɔ unite kɛ cɔw kɔ. Tin cɔw mään la jiɛn wi̱c ɛmɛ tin ci kɔn jiɛn bɛ kɔn wä kuɛn ikɛn. Ba i̱ ɣät puɔl ma ciek bɛ jaw wen i̱ a ca puɔl luaak Kuɔth. We know that we cia rɔ unite, but mi a go̱r yɛn yɛn wuni. Bia look cäŋ wä män wä la rɛ enough is enough. I get so pissed off. Cä gak. It's pissing me off. It's pissing me off. A duundun ciɛ Kuoth ɛ nyɛ gät gät yɛn inɔ ɛ cueer. Kɛykun la kɛy ka jiɛn gua̱a̱ŋ wä kuɛn puɔth yɛn kɛ luäkkun. Bä ciötkiɛn lat wun rɔ yio̱k kuɛn ci jiɛn i̱ män te män kiɛn te män kiɛn thi̱n wi̱c ɛmɛ. La raan ɛ jiɛn kɛn da̱k kɛn ɛ ciek dɔ bɛ ciek diɔ̱k wa̱a̱ ka Africa wa̱a̱ kuɛn ba jiök ɣɔ̱p ɛ wä. Bɛ bur ciek ɛ mi wä puɔ̱t kɛn ɛ bur ciek ɛmɛn ɛ puɔ̱t. Kɛ bi̱i̱ bo̱r. Tuɔɔk ɛ di ba kɔn puɔ̱n bul ciek in tɔt kɛ bi̱i̱ bo̱r ɛ ŋot ka̱n bul ciek in di̱i̱t ni puɔ̱t mi guur yɛn ɛ ŋot kɛ Baibol. Tuɔɔk ɛ di kä lɛ yɛn ka wä la̱t. Ɛ raan ɛ jiɛn duëël ɛ wek kä holiday kä Africa dhi bul ɛ wä tiap. Bia wä a la̱w. Thi̱i̱t ni ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ yɛn pastor ni ci rɔ rial kɛ ɣöö buar yɛ kɔn män in kɛn gaat näk. A bi nɛy kɛ bi nɛy cɛ mɔ yɛn ŋuc di̱t bi nɛy kɛ näk. Mi bɛm go̱o̱r kuën ɛn bɛ gaat kɛ yo̱o̱ näk. Ku ɛn gua̱n yɛn la jiɛn wëë kuɛn cɛ gaat bɛ kɔn näk la ka bänyɛ tekä. Kä bia wä ja wëë kuɛn. Jɔk yi cuɛ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ gaat ti ya muc ka bocin. Ɛ kɛn nyiëëkun ti wi̱c tin la wa tin kuɛn nyin rɛy wec. Kä jiɛn wun wä kɛn kɛ kuɛn kä kɛn yɛn mi her luaak Kuɔth ɛ ɣöö kɛ ɣöö ti kɛ gaat cin cik. Ci gat moc ka boc ci niɛŋ lɛn la gat ɛ kɛl ɛ duer. Ca i̱ bɛ kuɛn luaak Kuɔth. Bɛ kuɛn i̱ dhɔr cɛy-tan. Kɛ ram näk ran ɛ cɛy-tan. Ram näk ram kän bɛ ni muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛy-tan. Thil i̱ dek ram i̱ ran bärä mac kɛ i̱ ran näk. Go̱o̱rɛ ɣöö bia lat agɔaa kä yɛn kuëën ɛn wä kuëën. My dear sister, cu diɛl lät kɛ path ɔ nuɔ̱ɔ̱rä bia wä disappointed. Kɛ ɣöö rot i̱ ca yɔt ɛ kɛ gua̱n gan ku. Ma ciek bia ca kuɛn luaak Kuɔth. Ba duŋ kua lɔc la kä män. Na kua lɔc män in kɔn in te nɛy thi̱n ciɛ män in nyuur ciɛ ni kɛ cɔwkiɛn. Nyi di community dee kɔn support a päl dee ran bi support ni cɔwdä min ci jek bɛ cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl. Kua kä tul, kua kä bar, ku buɔth kɛ näk, ku kɛ wä nikä. Dee kɛ wä gua̱a̱ŋ guic kɛn. Kööm pathɔr la lo̱k wa kɔn puɔthä. Mi ya na näk rɛy wec. Kän kɛn wal walikiɛn mi ti la kɛn ŋa thok lɛ bär Sunday kän kɛn ŋa, kän kɛn ŋa thok. Wal walikiɛn muc kɛn but kɛn ŋa mi thok kɛn ŋa 24/7 di naŋ luaak Kuɔth kɛ thil cieŋ Kuɔth nhiam mi bäl kɛn a pal. Kän kɛ muc mi thop bi wan tämɛ ca na ne kui̱c mɛ nɛnɛ. Ɛ muc luaak Kuɔth wee cam kɛ ni kɛ kä Ethiopia wä ten kɛ muc kɛn. Tin te kä Adith cam kɛn kä Ayɛ Wuleth kɛ hamburger ni. Ani kɛn single mother yɛn wi̱i̱ a heri. Ɛ kɛn single mother yɛn wi̱i̱ a heri bia kɛ lo̱k bia kɛ kuɛn ni kɛn ni di jiɛk kɛ kɛn kɛn gaat kiɛ näk. Ɛ kɛn the same single mother in te gaatkiɛn tekɛ duël gɔ̱rä. Pilot bi gaatkun gat run ka̱ri̱diɛn. Doctor bi gaatkun gat run ka̱ri̱diɛn. Lawyer ni tin bi guny gat ni di bi guny gat ka̱ri̱ ka̱ri̱ gan kɔ. I will tell you what is going on. There's something that pissed me off. Cɛ rɔ luɔc so many times. And it's pissing me off. I have it up to here. I have it up to here. Ala ŋuɔ̱tkun tëë wal cikɛ bi la̱t. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣän duŋ kualɛ loc kɔ ji̱ män in te nɛy thi̱n la män in te nɛy kɛ thaay kɛl män in nɛy da̱k. Dee jɔɔc wec ɛ tɛm yir dui̱r. Kɛ män te ci ni cɔwkiɛn la jäk ni mi jäk support ku single wec support di ci kɛn bi lɛl. Trust me. Ci raan yiw bi jak kɛ ɣöö kanikiɛn jäl kɛ cɔwkiɛn. Kani yiöönikiɛn jäl kɛ cɔwkiɛn. Trust me. And some of them, they don't even have job. Tekɛ cieŋ ala babysitter ni. Tekɛ nyuuri cieŋ ala babysitter ni. Mi kɛ lät cɔwdɛ. Yio̱w tin bä kumɛ tin kua gaat support not that much. Duŋni wa lɔc all the single mother here in Western world. Din rɔ mɔc kɛ lockdown. Din ji̱ cuŋni. Tin tekɛ cuŋ. Din kɛ mi pal lät cuŋnikiɛn. Kɛ kɔn ji̱ dueeri. Imagine cɛ kɔt wa̱a̱ kuɛn. Ci pathɔri jiö thil i̱ riɛk. Cɛ ŋa̱c ɛ cuɛ wi̱c kɛ ti kɛ dämɛ tɛm mɛn ci yiëë kɛ wɛth wa̱a̱ ŋä puɔth pathɔri mɛn ɛnɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ wen ɛ wi̱c and then bɛ ŋä disappointed. A pathɔri rɔ kɔ dee ŋap din dee pua̱t jiath. Dee pua̱t ni wi̱c jiath. Kɛ dee suicide lat. Kɛ cien kan car wa holiday, just simple holiday. Cɛ plan ni duel a wä ɛn wa ŋä kuɛn cɛ mi zinai cɛ nizam dä rial kä cɛ bi ni wun rial kä bi ni mön, everything is alright. And then last minute, bi path rɛw disappointed. Ikɛ wä ta̱a̱ kɛ buar mi cuali ta̱a̱ kɛ gat mi ka̱n näk. Mi ca dap mi ka̱n muc kɛ abortion. Kɛ diɛw jɛ la buar. I̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ram mi dam ni gat kɛ gat kiɛn math kɛ pi̱w. Ciɛ pi̱w ti. Te wut mi ni tɔ̱ ciɛ kuɛn ji̱dä. Cɛ rɔ pur rup cɛ ba̱nyä. Cɛ wä kuɛn ci wä puɔth mi thaak. Ciɛ duer kä ji̱. Cɛ lɛ jiɛn ɛn lɛ wä kuɛn. Ɛ duer kä. What is that supposed to mean? Why? Why? Nuɔri, why? Ŋul yɛn lɔc nɛn, ŋul yɛn lɔc nɛn kun thuk. Why? How come cieŋ kuäärä Kuɔth ɛ duŋ wunä kɔrɛ ci män thi̱n? Kiɛn duer ɛ wa bäk ɛ ji̱th ɛ duer män ɛ duer män ɛ ji̱ da̱k. Why? Jiäkni cieŋ mi bɛny cɔwdɛ duel gua̱a̱th mɛ kɛn tekɛ divorce certificate. Cɛr mi lar Matthew. Ɛ wä mi ciek da̱k. Ɛ wa ji̱n wut mi ciek lo̱k. Bi kam divorce certificate. Bi ciek kam kui̱du. Lɔr yɛn kuɔ bia wä. Mi ciek mi jiɛn duel ɛ bäny cɔwdɛ duel wi̱i̱ kuɛn, of course. Ciɛn dee riɛthi. Ciɛn dee ɛ wa ɣer ɛmɛ luaŋ jɛ wec. Ciɛn dee riɛthi. But three women. Mi kiɛ lar ɣän cien bi wä tɔc kɛ wuni la boyfriend kɛ. Go̱o̱rɛ cɔwda. Ni bä cɔl i̱ cɔwda. Kä dhi pathɔr rɔ ti ci rɔ muc kɛ duak. Duak ki̱i̱l. Ki̱i̱l, ki̱i̱l, dɔk dun, dɔk nan cia puruk mi ɛ dɔk ki̱i̱l. Ko dɔk nan kueŋ Kuoth ɛ ŋuäk ki̱i̱l, ki̱i̱l ɛ guamɛ. Ko dhok dee bɛ kuan ɛ kulɛ cam thi̱n. Tin bɛ tɔw bɛ tɔw thi̱n. This is what you guys prove to me right now. Ko pathɔrun lɛ dee kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kä jɛ lɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath. Can you imagine that? This is not good. Why thuk yɛ lɔc nɛɛnikun? I know wä cia ni lɔk. Ko kɛy wuni la jɛn wä thi̱n wäl gua̱a̱ män wä kɛn kuɛn kɛ kɛy. 99% kɛ kɛy. La tha̱a̱ŋ kɛn wa däk kɛn dho̱rikiɛn. Kɛ raan da̱k kɛn cɔwdɛ. La raan däk kä messenger cɔwdɛ bi gɔw päl a tup. Bi päl a kuën bi wun ŋɛɛr wee gul ciek ti kɛ cɔw kä Mɛrkɛn. Ni rɛy rolun kɛ Africa. Kɛ ɣöö wut ɛ bä kä Mɛrkɛ mɛ ciek te dee wee thom ba lat. But yɔ ciek mi jiɛn Mɛrkɛ mɛ ci wee kä Africa. Everything is wrong. Let me tell you this. Nɛmɛ cikɛ guɔ̱ŋ ɛn muɔ̱ɔ̱r kä cikɛ thuɔ̱ɔ̱n kä cikɛ la jaak. This is now. Ci nɛ yɛ guɔ̱ŋ, ci nɛ yɛ thuɔ̱ɔ̱n, ci nɛ yɛ la jaak, ci nɛ yɛ whatever it is. This is now. This is now. This is now. Put that on your head. Cɔw kɔ ci bi pakä ben ni kɛ ɣöö ka̱n ɣä puɔth the pathɔr mi cɔal i̱ Gatdɛl, Gatluak, Peter, Both, Cuɔl, Gatwec. Bi nöŋ kɛ fana. Visa. Yɛ bi kuɛn gua̱a̱ kä migration. Mi jɛn cap. Mi jɛn cap in lo̱k kɛ kuën. Mi jɛn cap in lo̱k kɛ ɣöö ba män puɔth. Tin ci wä kuɛn. Cɛ cap dhaŋ yat. Cap cia dhaŋ yat. Cɛ cap dhaŋ agɔaa. Cap cia dhaŋ. Bi ni yikɛ nööŋ kɛ visa kɛ panɛ form. Panɛ visa, we will bring them with it. And then we get married here. As long nhɔk cɔwdu ji̱ kä nhɔk jɛ, simple as that. Thilɛ thar. Thilɛ thar. Puɔt puakä. Ba dundun jɔy dɛy. Mɛ ruacɛ mi ciɛ wa kuɛn. Mi cäŋ jian run wa kuɛn. Ca dee puɔth path ɔ nuɔrɛ. Ciɛ dee jiök nuɔr duɔp a puɔth. God forbid. Ciɛ nuɔr dee jiök a puɔth. Mark this word. La dee yɛn walɛ. Ŋuɔt a ta̱a̱ ni kɛ duun ba kuɛn. Ba ca bi puɔth nuɔr. Ci nuɔr bi puɔth. No. 'Cause there's nothing there. Ca ŋun bi puɔth kɛn. Ci rɔ dee nyɛk guɔ bi nuɔr jiök ba kuɛn luaadu. No. Buny thi̱n mi Ethiopia nyɔk wa kuɛn thi̱n. Kiny ni a thi̱n wa kiny. Mi Juba pathɔr ja̱a̱n a thi̱n ba ŋɔ puɔth ji̱ luil yɔɔk. Simple as that. Ba nhial i̱ dee wä kuɛn puɔ̱ny ni bä rɔ̱ŋ. Still the same. But go̱o̱rä pathɔr mi thuɔk mi bi bä raar bi bä lar. Yɛn wä nɛnɛ duer in ca ji̱ kɛ dhi päläkä ɛ cieŋ mi ci dak. Mi kän mi ci mi wä kuɛn. Ban mi ji̱n nyɛ dhuɔɔr mi te nyiɛɛdä. Ba tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni kä näk kä gaat ka böcɛni. Ca ji̱ kɛ päläkä. Go̱o̱r wä bia bä lat. Ala ɣöö ɛn da̱a̱p gan kä män ca buar. The last time I checked, gaat cɔal kɛ ciöt gua̱nikiɛn, right? Cɛ ɣän rɔ ra cɔl kɛ maar, ra diɛn cɔl rɔ man kɛ whatever reason. But kä document kä my mom name is not there. Kä my document, my mom name is not there. Only my father. Dee kulɛ ben a buar dee kɛ nɛy ci nɛy dap kɛ gaat. Kä gaat däm nɛy ni kɛ yɛn. Mia kok yɛn thi̱n. Tɛr ci gɔaa, tɛr ci gɔaa, tɛr gɔaa, tɛr gɔaa. Di ŋuan lɔ nyiee ma diaal te. Ri community dee ni kɛ pal yɛn pathɔri. Kɛ män te dhɔri kiɛn la mänkun. Dee ni kɛ pal yɛn. Mi dee yɛn ka kath muc lueekun ikun. Ca rom kä Pan Gak yakä jäkä thi̱n. Cɛ rɔm kä Bentiu bia kɛ jäkä thi̱n. Cɛ rɔm kä Jubɛ bia kɛ jäkä thi̱n. Cɛ rɔm kä Wulaŋ bia kɛ jäkä thi̱n. Cɛ rɔm kä Nathɛr bia kɛ jäkä thi̱n. Cɛ rɔm kä Akothɛ bia kɛ jäkä thi̱n. Cɛ rɔm rɛy Gaa-jaak bia kɛ jäkä thi̱n. Mi dee yɛn a nhɔk. Mi dee yɛn a nhɔk ɛ ɣöö kɛn muc lueetnikun every tin la thɔl kɛ every Sunday. Mi dee yɛn ka jek. Ɛn ni wa lɔc mään ɛn kɔn cɛl single mother tin gɔ̱r gaatkiɛn kärɔ, kärɔm gaatkiɛn kärɔ. Gaat ma röm ti tik. Gaat ma röm ti tik. Ti läk ɛ mäth. Gaat ma röm ti tik. Ti läk ɛ mäth. Ti bi kulɛ ben nyuur wun cäŋ nyaran kua nyaran lɔ kuɛn. Bɛ nyuur ɛ bɛ rɔ tak. Tuɔcɛ ɣä kuën nyaam ɛ kucɛ guay gɔrɔ thi̱n. You see that? Kä kɔn i̱ dee nhɔk dee ni kuën. Kä ma rɔm ni gan ga rɔm ni ni kɛ yɛ. Cɛ bi nyuur gua̱a̱ kuën nyaadɛ. Nyaadɛ bi gua̱a̱ gua̱a̱n jɔɔc cäŋ gua̱a̱ kuën. Gua̱a̱ gua̱a̱n bɛ jɔɔc. Lɛ cie gar rɔm ciɛ thilɛ kɛ gua̱n yɛn. But cäŋ kuɛn kɛ nyal gua̱n gat a jɔɔc. Ni wee kɛ ɣɔɔdi ca tuɔc tɔ. Ni wee kɛ ɣɔɔdi ci pɛɛn ciɛ ka ŋäc. Ba kam ni yaŋ kɛ rɔ nya tikliŋ. Mi yuali yaŋ kɛ yaŋ lɛ dee yaŋ kuac yaŋ pal. You see that? Ciɛ kɔn i̱ dee nyier. Dee nhɔk dee loc kɔ dee kɛ tɛth. Kɛ rom ni yɛ kuandun. A kua kuɛn ɣɔk i̱ 90 run. Bɔ naŋ i̱ yaŋ kɛ rɛy tiɛn. Asman gada. Dhɛrɛ thik wä nikä. Kä tuɔɔk rom ni kɛ cak thiin, ni kɛ cak thiin kä. Kɛn ni mi̱th kɛ kuän. Why do you guys hate women so much? Ɛŋu lo̱k yɛn kɛ män ni ji̱ da̱k 99% pɛl kɛ. They're not stupid. Kɛ män ni ŋäc raan wä nɛmɛ duer, nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mëë män ni da̱k ciɛk. Kɛ män ni ŋäc raan dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Ciak kɛ män ni ci da̱k. Mëë kɛ ciɛk kui̱ duaar kɔ. Män ni ci da̱k ciak kɛ kui̱ duaar kɔ. Te ni duaar mi te duaar rɛyda. A mi duaar mi lo̱k ni yɛ cɛ lɔŋ ni wut. Kɔn män ni ci da̱k. Kui̱ duaar kɔ mi dee nɛy tekɛ duaar dee kɛ kuɛn kɛ rɛw diɔ̱k. Kɛ kɔn män ni ŋäc dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Mi ya kuk raan mi yan ni mi lual bi jiäk ni nɛmɛ mi lual. Nɛmɛ mi yan. Ŋäc nɛy dääk biɛl i̱ ɣöö nɛmɛ bo̱r nɛmɛ car. We don't go with the weather. Puɔ̱nyɛ nööŋä walɛ. Go̱o̱rä gua̱a̱ny ca gɔ̱th ni ɣöö män nuɔ̱ɔ̱ri ti ci da̱k. Lot kɛ rɔ ko̱ ni lɔŋ män ci buk kuɛn dee ŋot ɛ kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri. Tin laarɛ nɛ ni i̱ duer dee män. Wä kuɛn. But nhɔk yɛn tɔ̱ jiɛn kä kɔn nɔrɛ. Kä hotelikun. Private. Ba cia go̱r dee ciek dɔ̱ lɔcdɛ ŋɔ̱a̱ni ca kuɛn ta̱a̱ kɛ cɔw nyɔk. Ciɛ mi bi cɔw dee lɔcdɛ wä dɔ̱ ŋɔ̱a̱ni cɛ wä kuɛn ta̱a̱ kɛ ciek. God forbid. Thupia kua. Thupia kua. That's not for me. Cia kɔn lar yɛn wal. Wa kuɛn ma cieŋ kuäärä Kuɔth. Ca kɔn lat back in the day. I believe I stick to my word. Kɛ lar ma ka̱n cɛ wen go̱o̱r jek ma cäŋ kuäärä Kuɔth ma cäŋ go̱o̱r wa kuɛn. Simple as that. I said it and I mean it. And I prove it. A wä ŋuɔr thi̱n. Pastor i̱ ya disappointed. Nam yɛ mi liɛŋ ji̱thɛ. Anyway, nyan ciɛ kubiɛt. I'm so sorry, you need to tell disappointed. Mi wa kuɛn kan disappointed. Yɛn pastor i̱ ciö de bi lar. I appreciate you guys. Yɛn nɛy rɛ wä poth. Män ya poth bä well done. Yɛn ti ja ɣer malec. Noni cɔwdu kɛ mi cɔal i̱ visa duŋ pana. And then bia bä kuɛn guam kä migration. Simple. But man, single mother, calm down. Ala ni wä la nhɔk ni mi lual mi cɛ nɛn kä waŋdɛ. Let's show them pepper. Let's show them we are not stupid, we are not bullied. Pɛl kɔn a leny wan kɔn ko tëëk juɔl. We have to slow down. We have to slow down. We have to slow down. Mi yɛ go̱o̱r kä ɣöö mi ciɛ ca nyɛ wut kä tha̱a̱ŋkiɛn la raan bɛ realize cieŋ kä ji̱ yɛn jɛ useless. And you are very smart. Kä ciɛ disable, right? Kɛn Kuoth ca la disable. But kä mind ɛ useless. Maybe a young kɔaŋ. Maybe no̱ŋ män ŋuan jay di guay wä tɔc in ŋa män. And you don't like that. You good to go. Di escape from that kind of man. Waŋ kɔ cikɛ bi tiɛth ɛ cuɛt kɛ stress ni. Ɛ mi jɛn dee wä lo̱k wä ba kuän kɛ puɔt ɛ pathɔri kä Gambɛlɛ kɛnɛ ɣa̱t di dhɛ kɛɛl. The last time I check, ji̱th ya man cɔl i̱ Gambɛlɛ kä ya gua̱n cɔl i̱ Addis. A wa ben ni kä Israel. A wa ben ni kä Israel ni ro̱l mi cɔal i̱ Bethlehem, ro̱l Judia. Mëë wä jiɛn thi̱n mëë bee kɛ kɛn i̱ jany ni Gambɛlɛ cuɛ ben a to̱r in thɔŋɔ. Ca jal everywhere in Jesus. Mɛ rɛy ruɔ̱p jal thi̱n. Ɛmɛ gɔaŋ ni dee pathɔr jek rɛydiɛn. Gɔk tekɛ gɔaŋ tekɛ Christian ni kɛ tekɛ Muslim ni kɛ gɔaŋ ni ti kɔn na wi̱cdɛ kɛ tekɛ ni ŋän Satan. So Jesus te everywhere. Jesus te everywhere, te dhɔn Nuɔrä kärä. Kɛn pɛn rɛy Nuɔrä. Pɛn ni dee di̱t mi ni kä Israel. Simple. So yɛn i̱ ca wä rɔ jak. Calm down. Ci ji̱th ci rɔ jak. Kä mi system mi ca nööŋ kɛn tek wen nɛ dɔ̱ŋ bɛ man kulɛ nyɔŋ cɛk migration ci lɛn nuɔthin. Lɛn juɔr go̱o̱l ti go̱o̱l thin. As long ji̱n criminal kä ram nööŋ ci criminal. We good to go. We are good to go. A mi ji̱ ram dee lɔcdɛ luɔrä tek wen nɛ, no. My dear sister, let me tell you this. A yaŋ ti gaat wal. A la gua̱a̱c ci ɣɔaa do̱th thilɛ gat a la ya dil ji̱ gan ci dap. A cäŋ ti gaat wal. A cäŋ ti kɛ gaat da̱ŋ wal. Gua̱a̱c ci ɣɔaa do̱th thilɛ gat a la ya dil. Tɛth lɔaac ji̱ kä gaatku ɛ duŋ ganku. Tɛth lɔaac ji̱ kä muɔɔr kɛn guur ɛ duŋ muɔɔr kɛn guur. Tɛth lɔaac ji̱ kä dee muɔɔr kɛn nyi muɔɔr ɛ duŋ kamdun. Mäni kui̱ nɔ duŋ cuaadu. Tëëkɛ gua̱a̱th mi very special. Ji̱ lɔaacdu rɛy rälku rɛy cɔ̱ɔ̱nku, name them. Gua̱thɛ diaal dä rɔ̱ŋ cɔw ri thi̱n. So cu ti ti la̱t kɛ ti. This is torture. Go̱o̱r ni wä ba kɔn torture. And victim so many times. But I say no. Mëë ba kɛ ka̱n a bar a ɣan bɛk. Ŋäc Kuoth ɛ ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱n a bar a thilɛ wun wärä mi yɛ gɔn kɛ ɣan bɛk. Nope. Ba ni kɛ bendä. Kä mɛ bä loc jɔk kiɛŋ kɛt bä loc jɔk ala ɣän. Thil ram bä naŋ rɔ kɛɛl. Mi wa̱a̱ wä ki thil ram biɛ naŋ rɔ kɛɛl mi wee wä. So ta̱a̱ kɛ cäŋ mi ci ben kä ŋä mɛ ji̱n ti cäŋ i̱ ben ti cäŋ bi jiɛn kɛ ji̱. Make yourself happy, do whatever make you happy. Mi ɛ wun ni ti kɔn kuɛn ci la buar a ba lo̱k a pathɔr i̱ wa kɔn puɔth i̱ ko̱ kɛn kɔn gaat kɔn näk. Nhɔk kɛn nyiɛrɛ yi gaat moc ka bo̱o̱c ci ni ya gaat näk. Jur go̱o̱l thi̱n. Bi problem la buɔ̱ny bi jiɛ ɣän cä da̱k ca kɔn kuɛn. Certificate ɛmɛn cä divorce. Wut ɛmɛ ya nhɔk. Kä ca nhɔk bi ni kuɛn. Kɛ ɣöö buɔ̱ny mi ŋäär ni Kuoth. Bi yi puɔth kä ɛ kinyɛ bi yi puɔth kä ɛn jalap. Bɛ yi puɔth. Ciɛn certificate mi a lo̱k kɛn ji̱th dee yi puɔth Muslim. At the end of the road ŋot ɛ jɛn the same thing. Kɛ Muslim ni kuɔth ni ci a puɔth cual ci ka a puɔth pastor luaak Kuɔth cual ji̱th. Video ni bä gak a lan mi ruac a yɛ gak lan wä ŋa̱ nin. That's why I close my eyes. Nyin wun mi yɛ nɛn la they piss me off ko the funny part. Nyan cia calm down. Calm down. Calm down. Calm down. Calm down. I have to calm down. But ta̱a̱ li̱p dun go̱o̱rä pathɔr biɛ ben kuën gua̱ny ca gɔth in ɔ ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi kän gat näk ka abortion. Kä cɛ da̱k kä ca dee kuɛn. Kɔn pastor i̱ ca ni lak ɛn tämɛ kɛ ciöt Jesus bakɛ puɔth ni, bakɛ puɔth ni cɔw män ci da̱k kä ci män kiɛn ni ba̱ny piny kɛ gaatkiɛn. Te ni kɛ lua̱ŋ kɛ bi ni kɛ bä puɔth. Te ni kɛ lua̱ŋ kɛ nyier ci gaat moc kɛ abortion. Luɔt kɛ rɔ bä kɛ bi ni kɛ bä puɔth. Go̱o̱rä pastor mi bi lat ɛ gɔaa in pastor Ethiopia. Cɛ kɔn lot ɛ gɔaa yɛn kɛ waŋ ni in pastor Ethiopia. Pastor Ethiopia yɛ kɔn lot ɛ gɔaa. Kɛ gaatkun cikɛ dee tɔɔrɔ thiäŋ kä nyier kɛ youthkun. Yɛn a dee kɛ rom a piɛl i̱ kɛ thiaŋ. Gua̱ny ɛmɔn thi̱n kɛ yiëë Kuɔth in la buŋ buŋ ni män jɛ wun buŋ. Bia kä wä ruet. Cɛ gaatkun pɛy thɔl cikɛ thia̱ŋ rɛy pɛy thɔl jɛ wec. Go̱o̱rɛ jɛ pastor Ethiopia cɛ kɔn lot. Pɛl ni kun ɛmɛn ni riɛl ni kun. Thilɛ na wä rɔ jakä go̱o̱r mi ci cian i̱ dee wä kuɛn. Cieŋ mi ci da̱k ca dee kuɛn i̱ kɛ ɣöö diɛlɛ kɛ gaat. Kɛ ɣöö buarɛ kɛ ɣöö mi tɔ̱ cɛ tɔ̱ in ciek kɛ nɛ wut ciek kɛ tɔ̱ yɔrɔ. Kɛ da̱r rɛw dee kɛ tekɛ buar. Kɛ naŋ rɛw dee kɛ cu tekɛ buar. Bi cɔw kɔ jiɛn ci da̱k ni bia kɔ puɔth bikɛ wä kuɛn. Bikɛ kuɛn wä kuɛn a pa teerikun kɔn. Kɛykun tin ca kuɛn ni ci da̱k. Kɛn tin ci gaat näk. Thilɛ duer mia̱th thi̱n cia duer nɛn. I̱ yɔɔ ɛ tɛ̱̈nda. Dubol wa ɣa̱l ɛ wa̱a̱y. Go̱o̱rä pastor ɛ bi la̱r ɛmɔ mëë cua gɔ̱r. Mëë ɛ David gɔ̱r ɛmɔ. Bia ka̱m ciötdɛ Baibol jakä duël kɛ. Mëë ɛ James gɔ̱r ɛmɔ bia ka̱m. Kɛ Matthew gɔ̱r ɛmɔ mä nuɔ̱ɔ̱r di da̱k. A la wä kuɛn i̱ cɔwkiɛn kɛ pa teer ti gaat thuk ɛ näk. Ciɛ duer bikɛ wä cieŋ nhial free. Bikɛ wä cieŋ nhial free. Bakɔ ni yuŋ a ji̱ kɔn ji̱ hɛl. Ci ni bi lɛ wä luaak Kuɔth nuɔ̱ɔ̱ri. A ji̱th tëë bɛ rɛ kɔn. Te yi jiön ni män ni gɔaŋni la gɔaŋni rɛy ruɔ̱k te ɣä Muslim te ɣä Christian kä te rɛy diɛn ni cɛytan. Banɛ wä puɔth a gɔaŋni. Pastor Ethiopia yɛ kɔn lot duŋdun cɛ lo̱k a gɔaa. Duŋdun cɛ lo̱k a gɔaa. Lɛ yɛn ŋa wä kueny ma gaat bia gat dia wa yak ba wä kuany. Bia ni ŋä Facebook. Ai, te kɔn kɛ gan mi a kuany. Bi ni kac dhin a hoop. Rɔm ni rɛn ni kun. Kä lo̱k yɛn wä puɔth yɛn nɛy. Gua̱c ca gɔ̱th thi̱n a bia la̱rä. Go̱o̱rä jɛ kɔn bi rom ja̱a̱n mi lak a jiɛn lak a puɔth pastor ja̱a̱n kiɛ kui̱ pastor ja̱a̱n kiɛ yik dak. Kiɛ duerɛ wa puɔth yi̱th wi̱c yath a duerä. A duerä bia lat. Pastor nuɔ̱ɔ̱ri, especially in pastor Ethiopia yɛ kɔn lot. Go̱o̱rä pastor kɛl ni biɛ ben kuɛn mɔ a gɔaa bä lɔcdɛ mëë cua gɔ̱rä wee cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi ci dak. Gɔ̱a̱r jɛ kɛ ruɔ̱n ɛmɛ nɛ kɛ 19 whatever he is ɛ bä kɛ gɔ̱a̱r kɛ Bible. Bɛ wä lɔcdɛ. Biɛ ka̱m ciötdɛ. Mɛ cuɔ ji̱n pastor riɛp loc. Ber kɛ Bible mi gɔaa mi ca moc kɛ cuɛ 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 no. Cien go̱o̱r kɛ cu kɛ cuɛ. Ji̱n pastor dhi ben riɛp loc yɛn pastor Ethiopia. Cien go̱o̱r kɛ cu kɛ cuɛ cuɛ no. Cien go̱o̱r kɛ cu cuɛ no. Biɛ kuɛn very clear, cien go̱o̱r kɛ cu kɛ cu cuɛ. Thilɛ cu cuɛ mi go̱o̱rä. Thilɛ cu kɛ mi go̱o̱rä. Go̱o̱rä biɛ kuɛn very clear kɛ män lo̱k kä dee kuɛn cikɛ kɛy di ka Africa kä kɔn kɛy Western world. Kɛ la ka jiɛn a pa teerä kɛ gua̱a̱ŋ wä kuɛn a pa teerä kun tin ci da̱k kɛ di gaat näk kɛ abortion ni. Ɛn yɛn ɛn dee. Kɛy din te kä Africa din ci da̱k kuɛn kɛ kɛ ɛ wun di kä Africa kuɛn kɛ wun Western world thilɛ yɛ riɛk kɛ kɛ. Nɛy din ci gaat moc kɛ abortion kuɛn kɛ kä Africa kuɛn kɛ wun Western world thilɛ kɛ. But kɔn nɛy din ci ben da̱k kä Western world. Bible ca gɔ̱r kɛ kui̱da ɣöö ɛn cieŋ mi ci wä da̱k kä Western world kä tëëkɛ gaat. A ca kuɛn. Jɛn Bible in go̱o̱rä. Kɔn ni la wani ɣer kɛ pathɔri. You get that? Ɛ jɛn puɔ̱ny in go̱o̱rä pathɔri kun jɛ mɛn pɛrɛ pini kun. Gua̱ny ca gɔ̱r thi̱n män Western world kɛ kɛ la wa ɣeri kɛ ca kuɛn a Kuoth. Ji̱n gua̱a̱k go̱o̱rä. Kɛ män ci da̱k kä Africa kuɛnɛ kɛ. Ji̱ abortion kuɛnɛ kɛ. Cɔw wä ti ci jiɛn gua̱a̱k wä wi̱c wä kuɛn thilɛ kɛ riɛk. But when is our turn kɔn män ci ban da̱k. Tin kulɛ wä loc wi̱c wä kuɛn. Ba ni wä rɔ jak. Puɔ̱ny in go̱o̱rä mi la ni rɔ rɔ jak kä jɛ. Ɛ duet ɛ thia̱k ɛ kueŋ lät. Kɛ ɣöö mi ɣöö ci na tɔ̱ɔ̱c ɛn gat yɛ pa jiɛn i̱ ci wä kuɛn kɛ pa tëër mi. Tɔ̱ɔ̱c ni nɛy kɛɛl ca nɛy dap kɛɛl. So ɛ kɛ gaatkä. Kä kɛ gaatkä. You see that? So we share the sin together. But how come bi di̱t dueerä ca bi wä poth a pastor kä bi dueerä kuɛ ba wä poth? As I said, at video dee bɛ gäk ɛn ta̱a̱ pay luny jɔk lät. Ji̱n pastor Gambɛla biɛ loc kiɛ hadith. Biɛ kuɛn a gɔaa cien go̱o̱r kɛ cu cuɛ kɛ cuɛ ɛn thilɛ cu cuɛ kɛ no. Biɛ kuɛn very clear. And make sure tag my name on top of that. You have to tag my name on it. Kɛ kɔn ca ni bi use ni tissue toilet ni. We're not a tissue toilet that you clean yourself with. No. Ji̱n pastor of the Abuja, please do me a favor. Tag my name. Kä Bible kini ni pɛn ji̱ ruac ni kɛ ti lar ti. Kɔn kuɛn ni jɛ gua̱a̱c ciɛ la thi̱n. A gɔaa. Please. Cien go̱o̱r kɛ cu kɛ cu cuɛ. No, I don't need cu cuɛ cu kɛ. Go̱o̱r wä ba kuɛn very clear. Kä thok nuɔ̱ɔ̱rɛ mi rɔ̱ŋ. Go̱o̱r thok nuɔ̱ɔ̱rɛ very clear. Gua̱n ciɛ la thi̱n wä män ci wä dak raar. Ɛ kɛ ci kuɛn nyɔk. But cɔw kiɛn gua̱a̱ kɛ ɣöö kɛn bikɛ ben kuɛn ɛ nyɔk. Bia te mal.